Hello, sopi unau te ho, nabonchauvin jingkah pha, tua hi jingkah pung 5 le kim ho ahitan. Tuni nikho hi i sopi ho, frontline a hangsan tah a gam le nam ngailutna jal a pang jing ho, kithopina an kam khat kam ni atui kha le te ga pe ding kahiuvin, hichu kon ahin bol a, kon ahin ngaito ham ti chu ina vet diu ahi o. Morning, morning, sap. Tiger hung leng phei jeng dan. Pu Max Seiboi, ama chunga kipa thu isei uvin, tuni nikho hiche sa hin chopa chu ama hi ahin, Pathen in ama le insung mi phatthei boh tahen lang, mabana ihung kalsao jing diu ahi. Tiger kigo den sat pan ding tai. Gari jong lhai pan tan. Good morning from Kukiland. Sang so nai pon. Nasa e. Ai, pu gu ha chu. Bong pum khat sem chai ding tai, Tiger in. Itu jong tam. Sala. Khai le tua hi ijakai sachet ho kijou tan, kipeh toh gam tan, tua hi plastic a hitia kichuna, ready sa hitia pe chat chat dinga kabol u ahi. Hung nung han ni tu da kon, Moirang ka peh che ding, Moirang traffic a win jang khat ka che ma ka hung kile. Tamil film a Prabhas bang ding. I bo tum ba ta chou kiti hong ka tha chai ke. Meitei ho ta mo ti jouse u that ding. Meitei thi chai jeng di. Tuni kho hi, hiche frontline ka visit u hile, U Seiboi na, U Seiboi in, frontline a duty po ho asun jan a, nam mipi te ngailutna jal a duty po ho, jan jong le sun jong le ta hi pan la jing ho hi, khatvei vei cha jong le sa le nga, nga ne sa ding, ning jet an ne jo hui jong le tui al ne ho khat na na, nga ne pha diu hi aphai. Ti lunggel hin nei jia chu, ka ga chiu hin tua hi, Chingphei sa a lai hi pitai he pa, Bangjang hin na. Kipa me ka chi nau he gamlha mong mong tan tu chung gal le to lai ta ka ga vil na la, gamlha pen ahi tan, tuni khon ka ga kalsong uvin, numei jong pasal jong phabep khat pi. Lai hi keiho lunggel a chu kho kikah thei jia ka tiu jaman dei chet. Ahivang a chu a khomin hong chu ha sei dau hutin. Pathen lungsetna jal a ka ga lhun u ahin, tam hi jong le hepa ten hin, ga hung la pe o le. Mal chu. A kisan hun nang na hepa. Kipa ta. Pu Max Seiboi na. He, he. Ama in Israel a kona na. Hi nangho neh ding ahi. Pon tho ta le, ipi ti ham vong phal ta. Na hin pe u he o. O, ka kipa ve o. Na ho no va tui ta na neh diu he. Nge, nge. Pu Max Seiboi le. Tuni nikho a, gelkhoh a, chulai frontline a hung ho jouse. Nabonchau chunga kipa thu kahin sei in. Na maban uva Pathen in lhonpi jing un tin, thilpha nabolna chung uva nampi a dingin, kilungtona kingailutna le Pathen phattheiboh ichan nau hihen, ti chu kahin sei thei hi ho na. Apa, sa hi tam vang hi pon na. Ami dungjuia chu kahin hop mo hin na pa. Pa tunin na san peu nang. Phat kit lha kit dong la ka hung pe kit deu na. Kei ka hung na thum vei na hitan, tu lha sunga ni vei ka hung na. Nang vang ka hung vil kha lou chu. Ya hi Pu Max Seiboi Singson chunga kipa thu kahin sei ve na ma ngailutna jal a na. Bang chan bou hi chan kha u he tam hi jong la o. Kipa min tuni in, i gam u le i nam u ngailutna a tuni a ahung kalsong ho ahin, chule neh le chah a hin podoh ho chunga Pathen in imakho uva phattheina ahung kalsong boh intin, duty pang lai ho jong damna pe jing hen ti kahin sei nom e. Nge, kipa mong mong e. Tua i loipau sei banga chu, hiche lai duty post na, hiche lai hi. Lai a hi. Meitei ho lai mol a pana hung kal uva, hung uva, hiche lai a khu jo a hung ho pau chu. Jo a khu hung ho pau chu. Meitei ho lai mol a pana hung kal uva, hung uva, ahal dan chu. Masanga chu na. Ale tua jong hi, hiche langa duty po mi umlou dan chu kabe. Chu hile Meitei lai mol ho a hung thei e, ti chu. Chu hile lai hong hoi ta protection ven bit uva. Meitei hiche mol hong khong. Koiman hung phah lou. Ngai ahi e. Phahsah lou ding a kabe. Hi hin. Ya hi. Pan hoi tai la diu, duty po ho hi, ipi dinga duty apo jing jeng u ham tile Meitei hung kal ding kho kihal lou lai, hung hal be thei. i nam mipi te ho, nu nao chapang ho hung tha thei kit u. Hiche ho ven a duty po hiuvin, hichu mei sei boi in, agel le, avo jang na jeh a chu, ngailutna nei ta a. Khat vei vei cha, ni vei vei cha, hijong abol jou kham bep ma hi. Sa neh sah tei ding. Khat vei vei chu tui al na tep tei tei u hen. Ti ahi, ahin gel ahin. Hiche ahin gel hi, ahoi mama jeng Mek Seiboi hi damsot hen lang Pathen phatthei boh hen lang. Hiche banga duty po ho um da leu, Meitei ho hung lut lut ding diu hiche lai na, he gang. Tua mol chunga pana Meitei ho hung va lai a khu chu ahal dan chu. Tua sei dan chu na. Ahile tua hi lai mol la a khu koi duty po um em kati koima um lou ti chu. Ahile mol hung hung thei u ti na hi chu. Tua hung thei u ti na hi chu. Chu ya chu, hiche duty, ahung thei pau, ahung ngam lou na diuva, ahung jong leu kap lih theina dinga chu duty po ho ahin, nalai po ho hi. Hiche ho, duty po ho sun jan a chu Meitei hung kha jeng kha dam, nu nao chapang hung tha kha diu ham ti kichat na jal a venbit na dinga duty po chu, Mek Seiboi in angailut behseh jeh a chu, atui al khat vei sa beh, kineh sah hen, ti ahung gel hi, hoi val chu na. Duty post visit la neo pian pa hung kap ta ngo. Mang hung ahi, tu pau dong ha. Gamlha mong mong te hapa. Damsel lou tu nei jeng e. Tuni frontline a loi ho, duty po ho sa neh diu ka hoppi nau hin neo khat tijat thim uvin na. Jo a in um louna kah la lampi ka jot nauva lam suh lang ka lhai u chun. Neo khat tijat thim uvin. Tijat hu uvin kei ka um nai. Itaba i vam khat a Meitei hung lut kha le jom phol khat ka pu nai om. Jom phol a ka vai. Nang chu. Kipa me, kong nau chu gamlha thei min tu chung gal le tu lai a nau lang kija ja jeng na. Min kija ja jeng hi a chu kong jou lou. Keini chu Rimjai toh, ni vei thum vei lang chu chilai chan ho kong ji hon. Langa mi um lou tam tang na kigel ji. Tuni cha lou thei lou a, Israel a mi sopi pau Pu Mek Seiboi thupeh dungjui a hi na. Ama ngailutna i chan jeh uva chu. Ya hi ka gangpa loi toh ka hung kitol to jong hin numei pasal ti um lou a. Damsel a ka hung lhun uva non neina vailhah, neina welcome dan a kipa um in. Tam hih jong le ka thilpeh pau chu nei sanpeh uva na. Ka beh ka la tong u le. A kho. Atam alhom chu thupi hi a, kingailutna pau chu na. No a, dia, ai, ga vet la Meitei kho kimu jeng ai. Nia. Kom, khen hop khen, khen bong pum khat. Pa min. Mi tamtah hi visit hi hung jing kei ti ama lha hin iti sei ham lang hi koima hung behseh tapon na. Ikitup mo kha, ikitup lou ham ti sei thei tapon. Ajong le chu visit pa chu kinga la la hi pon Pathen tuni chan a i hui dam va. Akho kho a sepai hi hi jong le han. Chapang ho kiti le la jini chani um kit na na pasal chanpi ho. Ngailutna jal a nampi ngailutna ta. Chunga ho vaihomna dungjuia hung kalson na. Tuni chan a Pathen jal a kho le veng ho nga ro thi ho hi. Kipa um kasa in Pathen loupina ipeuvin. Tuni jong nona kiphat lam lha uvin nom mo sa hi be uvin. Nei ding cha ding um hih jong le, gari thao nan kithun uva, nanei nagou nan pu uva, chan peh a keiho nei ding. An kong neocha jong nei hung peh u hi, kei vang chun kasei ahi. Koi hi jong le, min kipa thilpeh a thil hung pe chu, alhom e tam e ti ho chu ama vangse ahi, mingol ahi kati nom. Nangho vang chun la kiphat lam sumai bol ngal le ti chu nahi hi jong le, toh nai tapon i dinmun u hi na. Gamla tah ahi ta jin. Didin, naosen pumin hung kit lai uvin, kipa um kasa behseh in keiho hi la, nao neilou ho jong cheng ngam lou ahi ta hi ki um ahi in. Ipi jong le Pathen in, Mek Seiboi nati u ham, ama chu. Pathen in, aja jal phatthei boh hen lang alhacha ho tiu tiu in. Te sua kitho le, asot to lho. Tua be ho ti tau te nam dan khat chu. Tuna nahon jong. Insung hahsatna tamtah nan dalha uva, nampi ngailutna nahung kalson jal in, tuna hung khom ho jouse jong. Ka ngailutnau salam kahin pen, Pathen in nabonchauvin insung cha phatthei naboh hen ti chu keima hatlou pen, sam pen jong leng. Ipa umna lai jong le, tehse hi a chu, akho neitu, haosatu dan a chu kium ji chun chapang cha kin houlim them jong kihi pon na. Jong le, ka dindoh lou a kasei lou le chun, ipi ham lhase toh, ka kilo ding ji a chu. Chang khat chang ni chang lou kahin sei hin, ti sei khel sei valam le Pathen min kingaidam u tiuvin. Pathen in ibonchauvin phatthei boh pi ta hoi chan chu tante kasei nom. Tuhin, isah u khun naicha hitauvin, gollhang ho duty na din jeh uva chu laiya kakoi tha tiu hin tin commander pa chun na, neiga sanpeh kit uvin lang. Ting nang amaho khel a chu houlimna nanei nom jong le kam khat kam ni. Amaho khel a nang din ding ta e. Pa me. Kipa umin, lhakhat, hapta kit le khun, chulai kom kal u hi lhakhat hung lhing ding hiti. Nangho hi visit masa loi ti ding chu nei mai uvin. Lamkai dang dang ho chu nei le, avat them chi mal chai lou le. Avat dang dang ho chu hung pi jing chu ahi thou in. Hijongle hitia mimal a kiphal a hung hi nangho hi masapen nahi uvin. Na chung cheh uva kipa thu kahin sei in. Chule, neh le chah lam sa, hung sponsor u jong ama jong, Pathen in phatthei boh intin, Pu Mekseiboi ama jong Pathen in phatthei boh intin, tohna lama, Pathen in, lolhinna hin pe hen ti chu vela kasei nom hintin. Tua kahung houlim hile, isa a, K. Galjang post ho mina dinga houlim kahin. Amaho jong chu kipah mama uvinte, ti chu katahsan in. Jole ken jong le kou sung katin. Amahon hung lah thei bam ahilou le. Khat le ni kache uva kaga thah thei bam chu keiho na kihou dan tan tin. Na chung cheh uva kipa thu kahin sei ti chu. Chaina pen a kasei nom hinte, kipah e. Tua kaga che nau hi frontline a chaina lang mong mong ahitan. Koima amo che be lou ding katahsan e, kipah tah a kaga lhung uve keiho. Eo, ngam va pana hi, ti dam. Neh le chah ijakai ho, nangho hin na kihon thu ham, ahilou le khosung mi, neh le chah hon ding mong mong a mi chom na nei uva. Keiho hi mi 15 lah hi na, an hon ding mi ni kakilhan doh uva. Tia chu kihon, kihon thu. Tui ijakai vang chu bon am. Tui chu kai in tin, pai ma kilou in tin, thing hi vat pat le kihon kakihol thu di chu. Oh, thing hong lou thilou na kipo u ta chu na. Avelou chun a last lang ahitan tua kaga che nau, hitia hi. Pasal che hi jong a kithungai ta. Pum mei kichoi puma hitia thing ho akihol uva, gamla a hitia bu ho akihon u ahin. Ipi jong le mipi te hon, Kuki nam te ho jousen, hiche frontline uva um ho hi lungset diu. Thil avat o, angaichat o, hung kidon kha jong a le, it cha lou hilai na to jing diu ti pa chu kahin phongdoh e. Hung ha pan bou e ho. Ale, ale, nangho jong pon tho bou. Nom nom nam sir pa na jin chan ngai ta. Hei, keima kangai poi. Kanampi bou kangai. Hei, ngai, ngai. Kipa um behseh. Pa nang la jin nei ta ho. Kanei ta. Cha jat nei ta. Thum kanei ta. Ya pa ka ti man en lim ka vet le. Wo thang jap. Kipa um na ho. Tabanga, gam nam ngat nu jala jil cha dalha na pan la ho na. Achu Pu Seiboi, Pu Mek Seiboi hin lungset behseh jeh uva chu. Kam khat behseh ne jong lou ma min na. Kipa um e. Nge, nge. Jong chi ta nge le. Tai na ma jong na. Ole, ole. Ka thilpo jong hi, chanam khat athung pan pan in, ban ban a kahung chal diu. Naote ho hi hung kit kit thei diu ya, kei vang. Lai hi kahung mu nge. Ale apat na hi dem jong ka hai. Jong chu sei thei lou. Dam mo, mong pha veng. Henge, henge. Anom e, khosung. Nge, na dam ta ve ne. Chunglang. Hey, sorry, sorry. Bol khel. Bol khel kare ne he. Sala. This is called the Chingphei. Hiche lai khosung hi, akho jong min jong sei dau tin. In ijat ham khat kihal lha hin Meitei ho tai hung kal uva langa kona hi gal kipat til a chu ana hal u ahin. Hiche lai hi, akho neite a pat a thu kija dan a hi. Hiche lai firing ana gim nei jeh a chu khosung mi jong ana kisukha jong um. Tina Meitei lang jong athi mang kisukha jong um. Ahin chu agim nei thim jeh chun, hiche Manipur popa CM Biren Singh jong alhang a hung kaldoh lou ahi. Lang hi alhang hi ahung chot ahi. Hiche boina chungchang a chu na firing ana um til a. Biren ahung kal e, Biren ahung e ti kihetna kithanna chu. Hiche lai area ahi. Hung ahi. Ai ho in hong, sigam ta na. Ai, in hong ijat ham hal, ijat ham vei sin chu. Hiche, sante Meitei ho. Ke a khet nau he, ke chang. Ke chang ma hangen he chu. Firing na um lai ana. Chunglang a ho tampi um in. Angsai post a duty po ho hi, mi hi hijat bou hi ahipon, mi tampi um nalai uvin, mu lou vang na. Alhang ngen, aning koi kah lai ding jeng uve hin. Tua hi, ta chapa, Kalhang san, asuna jana, nunao chapang ho ding gel khohna jal a duty po jing ho chu. Sot um thei mama, fel diu lai, pil diu lai, nga thahat diu lai ta na. Ahin, hiche lai a hi, no hin bu chu ma ni kihon u na. Khosung min hon pi vam hon kihon vam. Oh, nahon bu le me kihon jiu. Commander hi koi pen ham? Commander ma. Oh, kho chom chom a pat a hung kisuto hiuvin hinla kilungkhat tah lai a umkhom thei u ipi jeh ham tia le itup idoi u separate administration hi mu diu pa chu vetsah ahitai. Tuni kho hi keiho hin hiche lai a duty sun jan a po ho hi, Israel a um Meksei boy Singson in khatvei beh sa kinehsah hen. Cha chu kajo a hila kit ding la vohsa kanehsah kit ding hi, bongsa kanehsah ding hi ti hi ana sei jeh chun tuni kho hin sa kaga thah uvin, hiche commander pu khatvei hung kilah le chun phante. Lhom hen lang tam jong le commander pu, ahithei kham kham a. Pui ta na kihon diu tai o. Ka kipah ve. Okay. Nge, nge, nge. Chan chu intin hangsai pu sa um ho jouse. Pathen in damna napeuvin tin. Pathen hansanna napeuvin tin, damtheina napeuvin tin. Nam mipi te, nunao chapang ngailutna jal a pan nalah jing diu ahi. Maban jong le kahin bol jom jing diu ahi. Na ka be. Kipa umin tunia nei hung visit nau chunga Oipu Seiboi in hitabang thilpha, thilhoi nei bolpeh chunga hin ama chunga kipa thu kahin sei uve. Pu Mek Seiboi, na chungin kipa thu kaga sei in, nang jal a sa kineh ding in kipa thu kahin sei. Kipa ume, inaote ho hi agum ding lai tah, ahansan ding lai tah hin, akive lelen, hiti chun aga kikalsong in Pu Mek Seiboi jal a kipa thu jeng jong kisei thei lou ahin mo, an theng pen a kisei la. Sei tho sanga toh tho abol jeng u ahin. Lungset um mama jeng, nadam thei uvin nang, nangho jong Pathen naching jing un tin. Hung hangsang uvin nangho o. Fel thei dan hi gollhang amaho bou hilou ve, loi ho mi ijat ham jo chun mi sagi lang kijot uvin. Afel thei dan chu alhanga hi duty apoh mai mai u tilou, alhanga hi kangval ho, kangval kiti ha. Kangval kiti ho, thingkol ha kiti ho, alai chai jeng, alhanga hi lhai jeng, Meitei ho kha leu chu, kangval hi lai a nalai li jeng diu e. Kangval. Ding e la o. Damsel u te la sita ding e. Gunchu tah hitia hi, galkap ma frontline a pang u ahin. Apan na pang uvin nang na. Samyang tui ten hung kihon uvin na. Ni ijat nom nalai diu ham? Tua hi ni 15 kum hi ana. Tuni hi ni 8 chan na bou nalai e. Okay, okay. Sot tho nalai diu na le. Ding e o. Khai le, mangpha uvin o boi. Aneh tui vo le. Kalung ase tave o, gollhang ho a. Naho posa di me, kakoi chola chu, pupa tau. Koi cho chu. Tua hi Kukiland Post kiti chu ahitan na. Anom mong mong, gollhang hon in a welcome sau sau ve, kipa mong mong jeng e. A camp sung hi anom in, atheng sit sit jeng in. Army camp mong mong bang jeng gollhang ho umna. Apan. Hanan pu ham. Ai, kan pu chu. Are. Ning jana da kan pu jou lou vang va chu na. Chilai, Meitei hung pha pha chu. News a lim thal nga deh sena kiso chet chet jeng deh. Duty po hi. Mi mai mai um lou hi nasa na nasa che hi. Ka be ka bol bau tu le. Phoyong. Dream Dream a so Tiger tu le. Tuni nikho hi Pathen phat pha eipeuvin. Hiche lai mun jo kham kham a kahung kalson nalou hi. Hiche lai mun a gam le go huhbit dinga sun le jan umlouva, kilkel dangchah hihen lang thousi thoukang noi lah hijongle, chi le cha, chuteng le gollhang hon jong, nu le pa, insung mi ngai lai, khosung a le nop lai dalha a, hiche lai mun a um ho jal a hi tuni nikho hi kahung kalson u ahin, kahung kalson nalou pen tah u ahile, Israel gam a um i sopipau Pu Mek Seiboi Singson in hiche lai eiho frontline a um ho dinga hi jo kham kham a khatvei cha khat hijongle tia hi an me ahin sempeh in, bongsa naga thahpeh diu ahi ti jeh a hi, hiche lai mun a hi sopi ho dinga hi kahung kalson u ahin, hiche hi Pu Seiboi in jong nana mu ding kinep um in, na chunga kipa thu seijou lou kahin phong uvin, neisol dungjuiyin kihong kaga che uvin, ama hi commander pau ahin, amaho jouse loi chapang ahin, mi hi kimpouvin na, post a um jong tampi um uvin, hiche lai mun a hin son um tahtah mi tampi um uvin, amaho toh kimuto uvin, tuhin neisol nau, Pentah an me pe dinga nei sol nau chu Commander pu khun aga pedoh ing kate. Henge. Dam theina, hat theina, ichan theina diu. Tutan na mai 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 jeng vo na. Kipa ume. Pathen in phat pha eipeuvin, tuni kho hin ginchat louvin, ipi ham, gamdang a chuna, ipi ham, Meksei Boy in hilai muna Kukiland Post, Langching Manvi muna, VV ho neh ding, ipi ham sa me sa nung thahpi in sung uva, keiho VV ho, noiya ho jouse thakhel in, keiman kipa thu kahin sei e. Mabana jong Pathen in mapui jing henlang atoh atham na lama, Pathen in phatthei boh henlang, mapui jing tahen ti hi kahin seidoh nom hi, achan chu hihen. Kipa umin, Meksei Boy chunga kipa thu kisei jin. Keiho jong, hahsa lheh henlang nom lheh jongle, hiche muna hi nampi ngailutna jal a pan kalah u hi, aman jong gelkhohna anei a, tabanga ngailut vetsahna, kho khat kho ni eipeh thei jal uvin, ama jal in Pathen kahin thangvah in ahi. Tubanin jong nampi sung uva ama sanga hoijol phajol hung kisep jing henlang. Tabang chun aman jong Pathen in phatthei boh henlang pan hin la jing hen ti chu kahin sei nom ahi e, kakipah e. Chulai Kukiland Post a um ho hi sun um thei lheh jeng uvin. Hiche Kukiland Post a gollhang tampi koi ho iga ven a le sun um thei dan dan hi. Meitei ho hung lut jong leu kisun le um pon Pathen lungset jal in. Amaho jal a hi in khosung khopi langa kho lungmong tah a mipite imut thei u ahin. Ana ve jousen amaho hi ingailutna jal uva thing henlang sanchang henlang ipi hung kidon a le sum le pai pe ho hi ina sumsel ji talou diu. Pe thaset lou diu jeh chu amahon aji acha dalhah uva, adongmanu ngai lai lai jong adalhah uva, aloi gol tah le anop lai jong adalhah uva duty po ahiuvin. Amaho hi umda leu nang le kei khosung veng sunga kho lungmong lhamong a i um thei lou diu ahi. Hijeh chun amaho hi adam theina diuva taona hi angaichat jiu ahi na. Dam theina hi ken jong kapeh thei u, kachom thei hilou jeh chun Pa Pathen koma dam theina nei theina diuvin, nute ho henlang nungah gollhang ho koi hijongle mo ngol khon khon louvin taonan geldoh jing ute ti chu kahin request na ahiuve. Na. Sentai, apa no, apa no. Ngen thei di dan hi ga ga. Ngen si khong. Ngen si khong. Kham khama. Tui ta na kihon diu. Apo ayong le hon thei kham khama na kihon diu yong le. Aban ka che kinung le. Ahop na diu um nalai. Chibana hi. Ka be. Pu Pasut Post ka lhung tauve. Tuni kho Pu Pasut duty post ka lhung kit tauvin. Chu Pu Pasut duty post a um ho jong hi mi 14 duty ko hin. Amaho dinga hi i sopi pau, Israel a um Max Seiboi Singson. Ama hin duty asun ajan a nunao chapang ho ding gelna le gam le go ngailutna jal a duty po ho ngailutna jal hin khatvei beh sa chom katin na ka thah diu hi ti ahin sei jeh a chu keiho hin ka hung u ahin, chulai mun a ka che u ahin. Hiche amun a um ho hin iti na kihon uva, na kihon lhing thei uva, iti na kihon uva, na kihon tui thei uva, na thu thu tan tin. Tua chu KG 7, KG 8 la hoi ve tina. Sa kahin pe thei diu hin bongsa. Hichu nana kihon diu hin tin. Khatvei pedohna ga nei u tin. Commander pa khut a pedoh tan. Tua hi. Kipa me. Amasan hitabang phat pha eipeu Pa Pathen chu thangvah in um hen lang. Neo khat ga sei sao jep kate. Natong lou a chulai a kium a hile. Atui jong akidun na. Mi thase in, atui dui ti khat chu um. Na kitoh ahile, ineh jouse chu kidu ahi. Jingkah nilhah dal le alu kineh chu. I umchan mong mong hi lem thei talou ahi na. Ngaichat dol a hi koi tabang. U le nao atom ngai. Iti visit a hung va um dem ti chu. I lungthim a chu i seidoh nom lou va, i ngaichat pen chu ahi na. Tuni nikho in, Max Seiboi. Nangho lamkai na noiya. Ka lunggel u, ka ngaichat u. Pathen thilgon jong hin tin. Nahung suhbulhit jeh uvin. Ahung ho jouse chunga Pakai min in kipa thu kahin sei. Chuteng le hitabang sponsor hin bolte ho jong i kipah uvin. Amaho um hih jongleu, kipa thu i ga sei kit uve. Pathen in phatthei naboh uvin tin. Natoh, natham nau, nalunggel nangaito ho jouse Pathen in phatthei naboh uhen ti chu kipa thu a ka seidoh nom hinte. Ka kipah e. Kipa umin, tua chun Commander pan in seitan hijongle, chung chung chun kiang ya hot in sei kating. Max Seiboi, Israel a um, Max Seiboi Singson in hitabang na pha nan toh a. Hiche lai posut post a um ho, ngailutna jal a, ka me ding u nei hung pe jal uvin na chunga kipa thu kahin sei uve, ka kipah uve. Tua hi, amaho hi laiya duty pu ho hi, amaho jal a hi, nunao chapang ho khosung veng sunga lungmong a um nahiuvin. Duty pu ho dinga hi, thingkeh hen lang, anchang hen lang ipi jong la hung kidon ahile koima na pe thase ji louvin, aji acha dalha a, mi tampi laiya duty pu ho hi ga ve leu chun. Jinei chanei ngen behseh jeng uve laiya duty pu ho hi na. Hiche aji acha dalha a duty pu, a insung mi ngai lai dalha a, houbung mi ngai lai, houin kai ding lai gelkhoh tah tah jong laiya duty pu hitauvin. Amaho ding gelkhohna jal a thingkeh hen lang, anchang hen lang, sum hi jong la hung kidon ahile, pe thase ji phun pumpum a pe ti ho jong bol ji pou tin, kiphal tah in pe leu hen, la duty pu ho jong lunglen tah pang un tin, tin i gam u sem in tin, achaina le separate administration i thum pen u chu hing mu diu hi. Lhang cha khat hi Meitei ho umna hitan phailei lai hi um in phailei a ho, changlei ho abol u hin changlei la abol jiuvin ho nong lhang lai bol jiuvin lai kah hon tana danger jeng hin chi lai kah hi kivet sui hoi lou va ahile i chan jeng diu, road ho hi chan va ahile iti lai lai lam lha va iti um diu ham. Hijeh a chu duty pu ho hin asun ajan a mit phet lou hi la duty pu hi kilha jeng u hi ti chu kahin phondoh hi. Chule, hiche khakeh ho hi, duty pu ho hin chulai a hi, go asat nauva pasut post, pasut post, duty post a, khakeh kisui ho chu tuni kho a hi, free gift, amahon jong ngailutna jal in free a eipeuvin, kei jong eipeuvin, ninu vang pe in. Hiche, in langa kan kichon di, in langa me po chona de hiche. Ai nge. Ngale la, la. Yang bo ha. Sei dia kam ta poi na. Ka kipah mo ma na ulim dan jong ka lung thai ya. Chasan nong i don sa he, chasan nong. Khatei. Khakeh. Singson pa va, khatei. Khatei chu buthu nai chu. Ka test. Hetsa ta ka ga sei got. Guys, lai kho mei lhon mu am kho gari u tol la la yang kai ku gari u. Rongan ba ka mu e. Ku kho mei lhon gari. Kho mei lhon gari kitol la la na mu am. Min mangang yang yen cha kha a kitol le le. Kei spec khat pul chu la ya ka spec pul chu. Koi do ta chu. Ravin mangang ka ga mu e. Ravin mangang to ka ki comment na ko sim kha leo. Jan le bet le. Na ya nai. Sopite ho tua chu K10 post ka lhung kit tauvin na. Kong lut teu hin tin. Ban na ve chai to. E chu commander pa ong na, post a um ya na. Room sang in post lang na. Room tin post a ko na ta ong kit. Post lang a ka chi chu pha chu. Room sang a post na. Hei ha ve jeng vo, nam sepai ho umna ho. Ngeng si khong jeng a. A bazar ho nai cha ta chu e san te. Nang ngau gari a lhai la la jeng. Kipa me, loyal te ho na kimsel uvin, tuni kho hi Israel a um Pu Max Seiboi Singson in ngailutna jal a na, no lang ngan na ka vil mong mong diu tia thu eipe jeh uva chu ka hung u ahin. O, chaina pen a pat ka hung kipat u ahin jo lama chu. Lai keiho family ti jeng tau nga. gari khat na kahung u ahin, lallang um in hijongle thanop um in hoi ga mu lungmon um in. Bang gal le tol lai tah a nahon thil hin kikah a, chulai lungmong sel a mipi ho ding gelna jal a, hitia na panlah na ho na kija jing in. Bong pum khat ka cho uva, hitia chu ka tha uva, ka hop khen khen uva na. Pu Max Seiboi ngailutna jal a chu hitabang hi kahin bol thei u ahin. No, ka bag a pe doh o, sir pa chu. Enge, kipa me na. Tuni kho hi, nidang a visit ka bol ji teng leu thil dang dang ka pe jiuvin. Tuni kho hi, hiche lai frontline ka visit nau hi le, ahile, ipi post ahi min hi. Muvanlai post ahin, Muvanlai post ahi duty po. Mi ijat ham khat sen um uvin, sun um thei mama, kineppi um mong, um mama jeng uvin. Che sun a jan a hilai a duty po jeng lou va le lhang cha khat um ahi, Meitei ho um ahin. Tua ho gari tol va lhai mit mat jeng u ahin. Hiche ho tabang hi duty hoitah a kipo lou va ahile, i gamsung hi halvam sa, a ka gep sa, hung hi ding ahi jeh a chu duty hi apo u ngai ahi jeh a chu apo leu. Khop a khop thei u tan, lel a lel thei u tan, duty rotation kitol jong le na. Hijeh a chu Max Seiboi in, hiche tabang a, nunao chapang ho le gam le go ngailutna jal a duty po, a in a lou dalha, a ji a cha dalha, duty po ho ga gel le, gel khop behseh jeh a chu. Khatvei beh sa kineh sah hen na. Tia hi, ahin ngaito jeh a chu sa kahung thah u ahin. Kipapi na um mama jeng uvin, hitabang a duty na po jeng u hi keiho, phaicham sunga, tang sunga na. Tang sunga um sese hi, nangho jal a lungmong lhabong a kicholdo a imu kahiuvin, nangho um da leu ka imu thei lou diu ahin. Hijeh a chu tang sunga um ho hethem lou tampi na um jiuvin. Tang sunga um ho hethem lou kati ho chu sum le pai, volunteer ho a ding, duty po ho a ding a hung kidon, thingkeh hung kidon, anchang hung kidon ti ho vel um a jong le na. Pi thase pou tin, private vel pou tin amahon lunglut tah in, lunglen tah in duty pouvin tin na. Panla diu ahin chule, duty po ho hi mihem ahiuvin dammo thei thi thei ahiuvin hijeh chun, nat le sat jat chom chom dammo veiset a chung uva lhun louna ding ahin nunao chapang nungah gollhang hon. Koi hijong leu hen houin kai teng leu taona igeldoh jing diu ahi. Ajeh chu amaho hi ahung lhahsam kha uva dammo veiset na len tah tah hung chu kha jeng ahile, hiche lang frontline lang alhahsam ahile, tang sung chu akihalvam sa tabang ahi ti chu kaga phondoh ahi. Tuni Sangboi le nungjui ho, kiti insung mite hin abepa hin. Nahung kalson uva hitabang. Duty post a gim le chol a nahung um ho, nahung vil u hin achung cheh uva. An puro pa hin ahung hom ho hin achung cheh uva kipa thu kahin sei in. Tin le chulai mun a hin. Ajeh a nasei bang u chun. Meitei toh naicha kium hin. Jan lang le hin kimu lou hin. Hichu keiho hi mi 15 um kahiuvin. 15 sunga duty mi nga ngan kakilha uvin. Chulai khovah kei tou lou ahile, den a den jal hin. Hichu tulai hi koi chun an kah ma hung lut nai tapon tulai hi politics ngan, lungthim ngan a kibol ahi tah jeh a hi. Tah chulai hi khat, mitsing lou beh a mi khat penpen hi. Nilhah pung 5 pat a, jingkah pung 5 tah a khovah kei tah hi, kilha kitou hin. Hijeh chun nu le pa henlang koi hijongle. Chulai mun a duty post a um ho sese jong hi. Taona min geldoh jing diu ahi ti chu kahin sei nom in tin. Tuhin kaneh nailou hin hiche sa in peh u hi. Nilhah jongle kaneh phat le video kahin bol u kahin thot ding ahiuvin na. Hiche chu kahin sei nom in tin chulai mun a hi tuni chan gei in. Naote hin, ute hin, kilungtoh tah in ka um nalai e ti chu kahin phondoh in tin. Chulai post a ding a hi kei hi command ahin koi uvin. Hijeh chun ibol khel, ibol khah jong aum in. Hijeh chun ibol khel u tunia kasei khel u le kingaidam u tin. Tunia hung jouse chunga kipa thu kahin sei ti chu. Chomcha kahoulim nahin te. Bye. Pam behseh ding ahi. Khaile, tuni kho ding chan chun nga taoving katin, akit lam le, tu chunga kachenau, frontline dangdang kavilna ho jong kahin upload be diu hin tin, mabana jong Pu Max Seiboi channel ve jing dingin kitem uve, hichan chu tahen seikhel ma la ngaidam o, bye bye.